Kardom B New 7 Than Bang Nili Bapuram Senar Non Bir Tang Tonpen Arju Ponik Tha Meglangno Nulangno Odlangno Kacholang Rem Lahai Alam Ki Lampong Aputhake Hampang Asong Atum Kang Sai Aronawi Rong Asara Tumsi Ing Sai Ji Sita Kang Sai Ji Amaya Longke Nang Dodun Long Pusi Karbi Richua Hin Pen Lamthe Paklang Sik Sidol Arona Teng Pen Karbi Anglong Ahawa Rong Rub Arlo Jongsi Charvo Chingchek Chong hu chong hi meglang no lang no odlang no lahai ason alam ki lampong dokok pusita me karbi bisar kindar aron karbi customary lo aron ateng pulote rong asara tumsi chipari dengsi ingsai unchodji hampang asong mate organization atum kangsai amen pen kether ke hap kalili kalang lang ingsai po tangka ke pathe rong titi ajoine ahok pet akang sai ke long nangji vek aphanta ahok pet akang sai long le det lam ke pa jut thek the det po moke ke padu ke karbi richu along si lam nang pale ham titi lasi lapuson ke klem jam dam jam la pen ingsai jam abang ke kali det dra karbi abisar kindar aron jutang ke pareng verji aphan karbi customary lo aron chepang bobedet nang ji pusi richu ningje thu athe hamphang asong mate organization atum jongsi aning hang aling chepa thek jam chepare jam ajok kalili kalang lang ingsai tap ingsai pru pulote India Constitution 6 Sidolaja Kong Kedo Karbi Customary Law Aron Ateng Pen Rongasa Raja Kong The Pik Pu Kopi Aphansi ke Hok Chotlo Lapen ke damtang apora hod lapen non pining arni an ang bong so arlo asong atum jatsemet Karbi Anglong Women Justice Forum Karbi Nimso Chingthu Rasong Karbi so arlo amai Women Karbi Student Association Lahai so arlo ahampang asong atum adai kedo wek abang phu bang phi aphan kang sai amen pen ahok pet akang sai pithek loma pusi jerok tok thek reset arat atum kache than pre alam the aputhak joy pen birta Ripdun Long News Text Report B News 7 lapen non birtang ton pen Arju Ponik Tha Lalu isi aku karmeng lo kang arat aphan itum isi kapacini mana isi kethan jibang ke lapulon itum ricu pen lasi non kedam tang ana bang itum thekdam long itum karmeng long arat mana karmeng long kang lo itum thekdam long dak women justice form tundu vacancy du karsa tundu lapen sodaksi non klang tu WKSI tunggal klang elilo lasi lahai also asong lumta claim refund li claim tame sta kabisar mate mana ke chok che kile le bang pu tukok sita talang tumke bisar ne lasi hadak itum do aron do itum ke ro asar do hima asar do ba ada bang ke alang tum si bisar longji la penon itum pu rongkhang mate itum dak abang ke dah khambe do pinpu do rong sar do basar do alang tu si bisar franco jong si bisar on e polom ta ni dum dak habe pinpu do habe tum bisar on e polom ta lake dak bichu along si bisar po lasi itu non dam tangan bang ke itum aron itum claim clay that theglo dak arkam jam so theglo mane tu bang ke chok si ke lele nep dun po also tum bisar de ason bang ke chok si lasi non de prang ke bang di anu bang ke itum la also tum hanta bisari pur upe sita nang dun long ke bisar bang ke ba ke si itum ta nang dun long lasi ka bisari bang ke rong sa tum si bisar po ke cheng si ke lapen son ta si pu habi tum bisar po son si dak rong ra bisar lasi so ang thun bang tum tar kam jam de ni bang itu bang lasi kado we kar beng long arat dak solo tum panten dang lo la pendak asong lupi pasi tum asong lo pantai si suni bido itu bisa jam ni dani la pen kadili kadang lang alam ke ricu long e walu dani la sini pang tu